Kone toki hipo mai me roto lontoni. Yeah, I see. DJ, please allow me to stop you. Sate, boleh baik? Okay, pagi ni. Kalau nak tahu mahu kalau nak apa gitu. Okay, DJ, mau kita cari mai. Kau kakak tu Patonia. Kau pulih apitun he family. Kata apa? Pas ke tuan dia. Kau repeke ufana he lotu na kamata aki e tau kolo karama kai atamua moe si fine motu atua koen e si whai atua e Patonia koeni ka imua ke u whakaha atu ki si Patonia koeni ka te waki whakaha atu hoku tuunga mohoku uhinga koe ko hoku hingoa ko moala Teresia tonga ngumuta ko eku si lele mai me ye matanga ngale loto kai ano takai fala pe ko pai ki fara pe ao ki e hufa malupi pe a kata ki fara more pe ko e ki Patonia ko ni na tonia ke fai i he taki e family hoa e taki e family ka koe pango he huiri fia ia he sio ki e kakai kau talange mai ka te au he koe kuha umi he loto kai ano koe kakai loto nala Pako kore whamore atu heni ko taulunga ko e ni ko taulunga ia o e whahu pe a mo e whangata mai no ngai whae a no ngai metanga o siuperi nere siuperi whakatawa kore atu heni ki e si ngahi tamai ngahi me kitanga o mere siuperi whakatawa ko tau taimien. Kore aku ke ngahi pure koe o e whakatamai koe a mere siuperi. Ke moutuku katoa mai ke o te iri whiata. Kau tu mai o whata Patonia koe pai ki whakawhiao. Ka koi ai DJ ko kore aku tai fasi pa ko tu anga ki tarunga o fwa ki atuia mai tahine ko pisira whakatawa wake e kei piki pia pisira ke whakatawa ko ia pisira wata o wharahi me whakatawa wheneri kia te koe ko ia pe malo ki kei tai mai rewa